ladak press meet kehang alamthe ke lason henlo, nelitum dak Langkhon Festival Amri alongsi nelitum hanglo. Lake nelitum association pensi nelitum a-committee form lo pini, lasi nelitum Amri lapen Chinthong lapen Ramla nelitum along la kiri kethom nelitum lasi hanglo. Lasi ladak nelitum kachingvai pon ke lason henlo, nelitum kedamtang aningkan ta kadokave ta nelitum beha bepar pen choklem, sapsap choklem pen nelitum hem ahum purti pen sitame ma konat ne pen ri arlan pen sitame rong asor aphan nelitum poisa pilo, erong pen elak lak ni pusta lapen nelitum pi pen alanglitum puthot angtan pen kevang atum alanglitum ador kethe pen namlo. Shillong ke lapen neli ta ador kekom haladak ke 190 pen alangtum Bihari atum namlo hadak ke. Lapen nelitum dak alangtum ako nangnam thulo, mane a-Miya, mane a-Bengali, mane a-Bihari atum nangnam thulo, dak 100 pen alangtum namlo. Lasi nelitum la pini press meet kehang ke lasonlo, nelitum ladak Amri kadokave nelitum lapen Chinthong lapen kadokave Ramla nelitum association nelitum form pen angtan aphan nelitum chakchelo pusi nelitum chingvai pon lapen chepapass ponlo. Lapen mat ma ador kethe namdet pu nelitum ladak committee nelitum form lo, nelitum mat ma ador kethe kenam, penap pen kenamlo pulote nelitum fine abang ke 5000 pusi nelitum cheparai ponlo. Lasi nelitum ke chak thekthelo, la angtan pen kevang atum ke, nelitum local bepari ta dopik, lapen ison alam nanglitum kadokave council asor aphan ta choningrilo nelitum, alanglitum aphan ko-an nelitum chepaduk cheplak vote pi pahailo. Seta alanglitum nelitum ke la Amri along nelitum ke Amri, Chinthong, Ramla amonit nelitum jaru pensi nelitum kerenglo. La jaru akheti klempo, lason nelitum osomar pacharlilo lapen ason son nelitum khoros lo lapen kecho kejun pen danglok sok ke nang kadokave ta non ke sok kheti kerengre, lason jaru si choklem pen nelitum reng-ilo. Lasi alanglitum government a-tax ke-en ke lason henlo, oguri ke 12,50,000 pensi alangtum government tax ke-en. Lapen umja kani abang ke 10 lakh si alangtum en. Seta pini nelitum aphan nangkerung abang ke, nelitum aphan per kari alongsi nelitum 15,000 nang-endetlo, lason ke chokche, per kg alongsi 7.5 nang-endetlo per kg alongsi. Lasi lason ke nangtum pini penap pen angbong nanglitum Sir Tuliram Ronghang aphan tum kachinghon nei CM aphan choningri parpiklo, pini penap pen angbong nangli alangtum aphan pura nelitum aphan a-rate pakomji aphan, laso moho la a-rate pakomji aphan, tax pakomji aphan nangtum chingvai asonte keme par pusi choningri par. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.